Sou, Dir Dammen an Hären, ech giff Iech alleguere ganz häerzlech begréissen. Mir sinn entretemps kuerz viru Wahlen an de Marathon vun deem, wat esou engem gelongen oder manner gelongen ass, fir dat ze weisen, dee geet dann haut weider. Ech soen dat direkt fir déi, déi dat e bësse spëttesch an e bësse kritesch ëmmer esou gesinn. Ech denken, et soll een iwwer dat, wat ee gutt gemeet huet, soll ee schwätzen. An iwwer dat anert, wat net gutt leeft, do soll ee kucken, datt een dat ka verbesseren. Mir stinn hei an engem Neibau, deen ursprünglech esou, mengen ech emol, net geduecht war. Mee à la suite, wéi deen Dossier sech hei entwéckelt huet, ass dat dann esou, datt mer haut zesumme mat Iech, mat de Leit, déi hei schonn Responsabilitéite gedroen hunn, datt dat och esou steet a fixéiert ass, fir dann eng kleng Feier och ze maachen. Dat Haus niewendrun, an dat war nämlech den Ausléiser, fir dass dat heien iwwerhaapt gemeet ginn ass, an dat Parkhaus, wat hei ënnendrënner ass, wou Der herno wierklech eng flott Vue hutt, wa mer ganz do uewe sinn, fir dat Haus do, fir déi Baustell ënnen dann do ze kucken an och de Suivi vun deem selwechten, well mir hat jo eng Grondsteeleeung do ënnen. An haut hu mer eigentlech eng Richtfestfeier, also eng Fête du bouquet. Ech weess net, ob Der wësst, wou dat eigentlech hierkënnt. Dat ass, dat kënnt aus den nordesche Länner. Do hu se déi meescht Haiser mat Holz gebaut. A wa se dann de Bam gefällt hunn, hu se aus deem Bam hu se ëmmer e Stéck gehalen, fir dass wann d'Haus fäerdeg war, dann hu se dat dat Haus ebe mat deem Stéck Holz, wat se iwwreg haten, hu se dat hu se dat verschéinert. An dat ass à la suite vun, jo, vum Bau mat Holz bis dann ebe mat Zillen a wat weess ech, ass dat bäibehale ginn, soudass wann de Réibau u sech achevéiert ass, also fäerdeg gestallt ass, dass dann op déi ieweschte Spëtz vun deem selwechte giff dann, jo, e Bouquet Beemche giff gesat ginn. Dat ass eigentlech dat, wat mer, wat mer haut giffe feieren. Ech wëll direkt soen, mir hunn d'Modalitéite vun deem Richtfest e bëssen ëmgännert. Mir treffen eis haut net ganz do uewen, mee elo hei, hei ënnen. Mir ginn herno duerch d'Haus, wou den Nico respektiv de Pascal, ech mengen, Informatioune ka gi wou mer elo hei eis befannen a wat hei u sech ugeduecht ginn ass, well et ass schonn interessant ze gesinn, virun allem wann Der d'Trapenhaus eropgeet, gesitt Der och wéi eng Tapéit fréier an deem alen Haus Mettler nach hung. Dat ass och ganz spannend fir dat fir dat ze kucken. Sou, elo hunn ech de Fuedem verluer, mee mir ginn dann herno erop an, jo, da gesitt Der dee Beemchen, deen eigentlech op d'Spëtz soll gesat ginn, dat ass eng Kifer. Et huet näischt mam Annick ze dinn, mee et ass awer eng Kifer. A mir wäerten dann, Dir kënnt déi dann eng Kéier kucken, Dir kënnt hir léif e puer Wuert soen, well déi Kifer gëtt, wéi dat bei enger Gemeng vun der Nohaltegkeet ass, net einfach op den Daach gestallt a gëtt da verdréchene gelooss. Nee, si kënnt iergendwou an de roude Buedem hei vu Schëffleng a soll dann e Lien iergendwou op enger anerer Plaz mat dësem Gebai hei maachen. D'Haus Mettler war den Ursprong, dat ass am Verkaf gewiescht an, jo, dëse Schäfferot an och déi fréier haten ëmmer d'Iwwerleeung fir Haiser iergendwéi ze kafen, net ëmmer iwwerleeënd wat ee mat deem Haus ka maachen. Mee hei war awer den Notzungszweck relativ séier festgehalen, well gewosst ginn ass, datt hei e Parking souterrain wëllt kommen a fir do dat an eegenen Hänn ze verwalten, wat dann do kann symbiotesch organiséiert ginn, hu mer dat Haus eben och du kaf. An et war och ursprünglech virgesinn, dass d'Entrée an d'Parkhaus an der Rue des Artisans soll soll geschéien, quasi op der Héicht vum vun der Pizzeria Chez Tony. An dunn ass gemengt ginn, elo kënne mer dat e bëssen ëmänneren, mer kéinten d'Entrée eben hei eranner maachen. An dorun ass du geduecht ginn, ma mir hunn een Office social, deen a relativ enke Verhältnisser schafft, een Office social, deen, ganz vill Aarbechte fir Schëfflenger Leit mécht, déi an gewëssen Noutsituatioune sinn. An do si mer un den Office social erugetrueden an hunn hinne proposéiert, datt mer aus dem Haus Mettler giffen nei Raimlechkeeten, nei Bürosraimlechkeeten, nei Empfangsraimlechkeeten ebe fir den Office social kënne maachen. An dofir ass ebe versicht ginn, dat aalt Haus, Haus Mettler, dat war eng ganz léif Fra, déi do gewunnt huet, an Dofir mengen ech, kann een och deen Numm Haus Mettler do roueg bäibehalen, fir dat mat engem Neibau ze verknüpfen a gläichzäiteg dann eben och ze kucken, dass, dass déi Entrée an, an d'Parkhaus, dass déi och aneschters ka, ka gestalt ginn. Wéi ëmmer, wann een esou Projeten huet, sinn dat laang Weeër. Also, jo, den éischte Schrëtt, fir eppes ze erreechen, dat ass ëmmer e klenge Schrëtt. Mee hei ware vill där klenger Schrëtter ze maachen, vun den administrative Prozedure bis hinner zu alle Baugenehmegungen, déi hu missen ausgestallt ginn. Dat ass net einfach esou aus dem Aarm gerëselt ginn. Ech wëll soen, Dat war eng laang Iwwerleeung. De Gemengerot huet 2019 am November huet deen en Devis estimatif gestëmmt, en Avant-projet détaillé, en APD, an dat fir 2,9 Milliounen, fir 2,29 Milliounen. Ech ginn dovun aus, datt ech déi 2,9 Milliounen net einfach esou gesot hunn, well ob mer dee Präis do kënnen hale mat der Präisdeierecht, déi elo do ass, muss een dat alles kucken. Bon, mir mussen natierlech dann och déi Nohaltegkeetsprinzipien do och allegueren anhalen, déi Sécherheetsmesuren. Bon, dat huet dozou gefouert, dass de Projet, deen 2019 gestëmmt ginn ass, ugefaangen huet am Summer 2022 an et gëtt estiméiert, dass d'Enn vun den Aarbechten am Fréijoer 2024 wieren. Dat wär nach net esou Dat ass e Joer méi spéit wéi dann hei. On va voir, ob dat dann och esou ass. Ech wënschen deenen, déi do da Responsabilitéiten droen, dass se sech dann 24 am Fréijoer kënnen hei afannen, fir eng weider Feier kënnen ze maachen. Bon, déi grouss Aarbechten, ech hunn et gesot, déi sinn, déi sinn, déi sinn ofgeschloss. Et geet elo lues a lues un d'Detailaarbechten. Ech maachen eng Klammer op, Mir haten eng Kéier esou eng Festivitéit virun gutt 5 Méint, Nico, do ënnen am Haus Entenich. An 3 Deeg dono huet de Pascal, nodeem ech hien ugeruff hu, mir confirméiert, dass et effektiv ging brennen. Well ech hunn hie gefrot, Wou brennt et? Du sot en zu mir, Weess et schonn? An du war dat d'Haus Entenich, wat gebrannt huet. Dofir, Dir Dammen an Hären, déi elo hei Responsabilitéiten droen, et ass manner Haus, manner Holz am Haus, mee passt op, dass dat, dass dat awer och alles gutt mécht. Voilà, deen, deen Dag vum Fête du Bouquet, respektiv wann et dann ofgeschloss ass, ass och en Dag fir all deene Corps de métieren an deenen Aarbechter an Handwierker, déi hei scho ganz fläisseg geschafft hunn, vill, vill Schweess hei hannerlooss hunn, e grouse Merci auszeschwätzen. Ech wëll just soen, de Maître d'ouvrage, dat ass d'Gemeng Schëffleng, den Architektebüro, dat ass Beng Architectes Associés, dann hu mer de Bureau d'études de génie civil, dat ass Luxconsulting srl Ingénieurs conseil, dann hu mer de Bureau d'études fir de Génie technique, Goblet Lavandier an Associés, dann hu mer fir d'Koordinatioun vun der Sécuritéit, ass et 3D Coordination, den Organisme agréé ass Socotec, d'Entreprise de gros oeuvre ass Solid SA. Ech denken, datt ech elo kee vergiess hu vun deenen, déi elo och deelweis dann och hei sinn. Hinnen allegueren e grouse Merci, datt mer hei ee Projet d'envergure kënne maachen, deen engersäits eng Plus-value fir Schëffleng wäert ginn, deen awer besonnesch eng Plus-value herno wäert sinn fir d'Kollegen an d'Jongen a Meedercher an d'Dammen an Hären aus dem, aus dem Office social. Ech mengen, all Mënsch huet d'Recht, datt en do wou en sech Hëllef siche geet, dass en dat och an engem Büro ka maachen, deen appropriéiert ass, deen digne ass, deen och deem gerecht gëtt, dass ee sech do net virkënnt, wéi wann een nëmmen iergendwou géif sech hinner informéiere goe loossen. An, jo. Dofir mengen ech, ass et net nëmmen eng Plus-value fir Schëffleng, mee insgesamt och fir déi Leit, déi hei herno hir Hëllef an hir Nofro siche kommen. En Haus gëtt gebaut mat Steng a mat Zement a mat wat weess ech Material, mee en Haus, wat awer schéin a flott ass, dat brauch och den Esprit, dat brauch och den Know-how vu ville Leit, besonnesch vun engem Architektebüro, well dat mécht dann am Endeffekt och de Charme aus. Dass d'Haus herno dann och nach eng gewësse Corporate Identity kritt vum Esprit hier, wat heibanne geschitt, do sinn dann déi Leit responsabel, déi haut am Office social schonn eng gutt Aarbecht leeschten. An deem Sënn sinn ech frou, dass mer allegueren haut hei zesumme sinn, och déi fréier Responsabel vum Office social, déi sech hei afunnt hunn, d'Kollegen aus dem, aus den Servicer vun der Gemeng an och d'Kollegen aus dem Gemengen a Schäfferot. Ech géif Iech dann elo invitéieren, ee klengen Tour duerch d'Gebai ze maachen. Ech wëll direkt drop hiweisen, d'Träppleker sinn net alleguere gläich héich nach. Dat ass kee Konstruktiounsfeeler, mee dat ass elo eebe well mer nach an der Réibauphas sinn. A passt op, an da gi mer ongeféier zwee Stäck erop. Et kënnt een net ausser Otem, also et ass alles machbar. An Iech allegueren nach ee flotten Dag. Mir ginn erop, wéi gesot, mir maachen, mir kucken eis dee Beemchen un, mir maachen do och eng, eng, eng Foto, ass mer gesot ginn, an da géife mer erëm erofkommen an da géif et hei ënnen, géif et dann eppes Klengs ze drénken an och z'iesse ginn. A fir déi, déi dann och nach Loscht hunn, déi kréien och nach e klenge Bong ausgehändegt, well do ënnen huet eis eis Senioren-Equipe, eis Kommissioun vun de Senioren, déi huet e klengt Fréijorsfest organiséiert. Do kann een dann och nach e klenge Maufel iessen. An deem Sënn, Merci fir Är Präsenz an nach e schéinen Dag. Wat e bëssen d'Schwieregkeet war vum Projet hei, dat ass sech dat aalt Haus, dat wollte mer onbedéngt halen, well dat d'Identitéit awer vun der Strooss ass, d'Identitéit vun der, vun der ganze, vum ganzen Environnement hei ronderëm. An dat wollte mer onbedéngt halen an do ass et och drëm gaangen, et war och esou klasséiert an, an vum PAG hier. An dat ass natierlech d'Schwieregkeet, en Neibau ze verbanne mat deem Albau. An Dir hutt och gesinn, datt es den Niveau vun der Strooss och eben ass, dat heescht, datt och PMR-gerecht ass, datt et eben zu de ganz Funktionalitéiten, déi Leit, déi mussen och déi, datt PMR-Gerechtegkeet besteet. An Der gesitt och, datt d'Trapenhaus an déi ganz verschidden Niveauen net esou einfach war, fir dat hinzekréien. Och dann och déi technesch Schwieregkeeten, fir sech dat un dat aalt Gebai sech unzebannen, well nämlech déi Schwieregkeet besteet do dran, datt mer net konnten en dat anert, en dat anert Haus goen, hätt missen eng ënnerfänke maachen. Dat heescht, de Keller war och net esou einfach sech hierzestellen. Dat heescht, et war schonn, dee klenge Bau, deen et ass, huet all déi Schwieregkeeten, déi e grousse Bau huet. Dat ass schonn speziell, och vun der Reglementatioun vun der Sécurité de la fonction publique, all déi Saachen, déi misste gerechtfertegt ginn. An dofir wollt ech Iech soen, datt dat, wann et elo duerchgeet, ass dat net esou evident gewiescht. Et gesäit elo einfach aus. Mir hunn awer laang och mat de Servicer diskutéiert, datt et diskret bleift, datt d'Leit kënnen ordentlech erakommen, datt se kënne waarden, datt se och kënnen u sech an eng bestëmmt Dignitéit, wéi s du, wéi elo scho gesot ginn ass, och kënnen hei dra schaffen an och hei empfaange ginn. Dofir, dat waren d'Haaptdénge. Dofir soen ech Merci. Da gi mer den Tour. Ech mengen, da gëtt et sécher gesinn, also d'Emploi-Situatioun ass e bëssen déi speziellst, well s de do op engem Niveau Strooss erakënns an hei si mer, wéi gesitt jo, Niveau Goart plus minus, ne. An da gesitt Der, datt de Differenzniveau fir déi opzefänken mat de Lifter zwou Säite eran a eraus, dat ass war net esou einfach. Dofir merci, dann gi mer den Tour maachen.